titiang jodoh ajak céléng. Nah, sing gedé, sing masalah. Tapi aja mara ngorang cang kéto. Ada salah satu penonton ané terus nak kencang. Ini menarik kan lo? Oh. Cén, cén. Sekarang beli ngerekam yang mau beli. Yén sing beli bahasané beli jodoh yang. Beli rekam yolas beli. Hah? Ajan, api kudiang kéngkén nak suba ledang sesoné. Juang yang mah. Sorry. Rekam. Sorry. Makanya mara pesu cang leng longkori langsung mata cang marap kemung. Cén. Tuh. Ajak mana mo? Rai. Oke. Ternyata tua gén bongkar. Sané mangkin majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Sané sampun makta HP kaméra, tolong foto jebos. Hah? Mau foto aja nih foto kan? Ah. Mau foto aja nih foto kan? Ah. Kawan apa? Pra-wedding. Ah, sing. Beli Nyoman Anjasmara. Ah, menyin. Bayuné baca. Udah lama mati. Udah si Cung. Udah si Cung, kan? Madak pang sing seken né jodoh. Adi kekah negara. Biasa, biasa. Yang takut. Hah? Beli Nyoman Jaya Prana. Jaya Prana. Cang makeneh dadi Layon Sari. Layon Sari apa cara talenan kéné? Ya dadi ide tiang tulungin kedetan tiang. Iya, Ratu. Kéweh. Dadi nak gedé negak gampang bangun sing ida. Ah, nah, nek kéné. Jero mangku nunas panglukatan jebos. Kedetan jebos. Jangan ke cara main bangkong. Jaja satu, jaja. Yang muda takkan bali. Jaja satu, jaja uli. Yang muda takkan bali. Stres mirip bapak. Udah tumben tiang boga kéné, rasa buka takkan enak wangi, tadi rasa jaga cinta mati. Matangi jebos. Gelem, gelem. Asam urat kumat. Bila kita menguat kali ini, kita masih raga kali ini. Sedikit, kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Sengkala. Mara bang goyang monto banyang-anyang. Matangi, matangi tiang apa obat, Pak? Obat apa? Anyung-anyung. Pelet Bali mula lengkeng. Jani kéné carané. Udah, udah. Rayuan sing ngidang, gendingan sing mempan. Maksudnya apa ya? Dini di Bono nak pusat seni. Wow, gudang seni, pusat seni. Kena lé sing pergi. Benar, pang sing pocol di déwék mai ngatur ngayah. Jani ajak ngatur ngayah tadi. Bok Gading, kéwala dong matakon deh beli. Sedondén kal nonton Calonarang mai, beli sing sempat ngumbah batis. Dong Déwa Ratu beli, tatung nges. Oh, manis sikaten batis sesembangna. Ada orang lebih bersih nih lah. Banyak kedas, tapi sira wastané. Nih. Sira dan makan dadap. Oh, makan dadap. Oh, niki. Oh, niki Cokorda. Nih, Cokorda. Yang Ratu, Cokorda. Adi pun Cokorda. Eh, perawagan gitu. Dong Déwa Ratu. Nih, ini anak seni. Tumben jani jangan berayah. Adi unen-unen ning ngibing. Main-main ya. Unen-unen. Ya, ada ini, anak seni. Ini besik-besik kan kawan nah. Nyidang sing ngladenin kedua. Nah, beli pesu malu susun batis malu ngono. Besik, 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 besik. Ah, boleh, boleh, boleh. Bocah sing bani nglawan iki. Inggih, inggih. Tiang nunas durus sama marga, sampunang ngrebeda. Ah, boleh, boleh. Inggih, durus. Weh, boleh. Inggih. Boleh, boleh, boleh. Oyong, oyong. Oyong. Inggih, suksma. Adi sing ada bagus nang bedek. Eh, motor kantongnya. Oh, bagus. Wah, langsung bagus nih. Oh, lucu kuang nih. Pada niki jodoh titiang lah. Yén kanti niki jodoh titiang bisa penyu lekan. Suksma, suksma. Inggih, suksma. Aduh, titiang kan bani kan nglawan. Mana? Inggih, suksma, suksma. Inggih, suksma. Hai, hai. Ah, mangkin dumun pelané kuning nu. Nu pelan. Oh, nu, nah, nah. Nah, mrika, mrika dumun. Inggih. Oh. Sing, sud, sud, sud. Sing nyidang ladénan yéné terus ladén nyanan beling cang mulih. Swastiastu. Ini, mari. Nah, mriki lah, mriki. Kita ini, Mas. Kita ini, Mas. Nah. Nih, mari. Sareng aturang ayah. Oh, nih. Pasti sing taén kena titisan nih. Aduh, tuh kenapa? Tapi jaga jarak, ngigel aja joget nih. Adi ya? Nyanan nyereneng joget tetehas tulang. Aduh, itu mah, itu. Kéngkéné. Apa ya lu? Kemudian. Orang ngibingin joget. Orang ngibingin joget, nanti cara ngejok céléng di mana? Jangan tersinggung kan, joget. Lah, jangan tersinggung, jadi jangan ini orang ragane tuh anggapin joget itu juga gitu nah. Seni baru bangun, baru kegeling, anggap nih. Mulai jok protes ya, nah. Kene kan. Oh. Dadong bojo mesti ngerti. Gue jadi sangat keberatan nih ngaji nang joget deh. Ada joget di Cina. Penglung payung dia padahal dua ngibang. Eh, ngibang. Dua ngibang. Apa nang joget di Cina? Mana apa? Lampu Cina. Ada itu? Wah. Maksudnya gimana? Joget di ulung-uling abeng nih. Apa dong? Mapal-palan. Gitu. Tapi ini lalu setondan ngayah ngibing, oh, iya, mau dan metakon, iya nyak, sira wastané? Buki. Hah? Adané nyén? Buki. Ada cang bukit nih. Buki. Iya nyak, Buki ngajak Mbok. Mbok majanji kal meliang Buki sepeda motor. Sepeda motor apa? Eh, serius nih. Apa? Bin mani jam 10 pagi kal ajak cang kemu ke dealer Yamaha. Di wajah motor. Ah. Yamaha? Bener. Adi nih mau siap pas kéngkén. Tepat pilihan lo. Eh, ngawak-ngawak yang orang tepat, dija keistimewaanné. Eh, belum tahu nih. Dija. Istimewaan Yamaha pupin cara jani lu koné nawang. Apa? Oh, ada produk terbaru. Apa tuh? Yang madan teknologi Blue Core. Apa madan gitu? Kencang tarikannya, irit bahan bakar, ramah lingkungan. Oh. Pokoknya Yamaha semakin di depan. Tapi yang midang kan pang motornya gedé itu. Motornya gedé? Ayo, oh, modelnya Aerox. Aerox. Nmax. Ah, bin ya, bin mani jam 10 pokokné bakal beliang motor. Kéwala né subané teka motor ajak Mbok melali. Oh, gandeng Mbok lu. Aduh. Mak. Cang gandeng nih. Adi mah balik. Yén cang gandeng menék nas motor. Yén pada gandeng kan tegul cang. Oh. Ah, jadi ngibing dah. Motor bin mani kal beliang. Jadi nyak ngibing kal baang hadiah. Gratis masih nih, uling Yamaha masih. Apa? Spesial. Apa dah? Menginap satu hari satu malam. Di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Mana? Adi ada Power Rangers, ya. Adi lagi bedil aja. Ah, stop, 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 stop. Stop. Hei, kau satria baja hitam. Kalau memang engkau jantan, perlihatkanlah wajahmu, satria baja hitam. Eh, bin mani jam 9 semengan. Kemudian? Langsung periksa ragané ke rumah sakit. Sehat apa sing gitu lah. Ya, suksma, suksma. Iya, suksma. Nih, ngilang gumi seni. Oh. Tapi suksma masih majeng ring patut jata. Iya, patut. Sangkaning patut jata yang ngidang déwék mai ngaturang ayah. Saida ragané masih patut jata ngaturang parama suksma ring Ida sesuunan, ring Ida Sang Hyang Widhi ning lingga malinggih riki ngaturang suksma ring Ida Ratu, Ida Dané sareng sami. Dan Materai padinga. Oh, inget ya swadarmaning déwék dadi sisya, dadi panyeroan. Ngiring dadi sapamargan Ida sesuunan, men kéngkén-kéngkén mirib ada. Liang.